guys, napakaganda. White sand. White sand, guys, in Santiago Island. Saka El Pescador Resorts. Yan. Yun. Shout out sa taga Bolinao Resorts. Thank you guys for watching.